Somna Tomtin school halakpadagi magi kadagi sungto ek thoklakte machana adumaina thoklaktapatuda Bimola kaidorabuna haina machabu kawba changlai Bimolana Ibungo nangbu kaidorage ngasai school halakpadagi thoklaktribo nangi kada adum leiridubo chak chanaba nangbo laone asi haidana machabu kawkawduna machagi phamungda yenglakpada Tomtin de magi phamungda leiramdre Bimolana Ihe kaida amuk chakre madu ngangduna Asuna machinda son-sonduna Tomtingi thangnabada laiba reading room aduda changlakpada Tomtina tawramlibada ubada Bimola thongsinadada chapleptana machabu yengjari Tomtin magi diary adu puthoktuna kaino ibe yabe iri amomuksu momon katawduna famlaga iri Bimolana machagi manakta changsilaktuna haire Bimolan kaidori bungo nangbu ngasa school halakpadagi sida som lairik paduna lairabo Hayang parikhaga laibromi asi haidana machana iribado mangak thangsinuna yengi Tomtin mamana adumaina yenglakpaduda diary adu fat khumsele aduga ipapa kana as mama lairik paba natiye ai kainom sum irambane haiba asi haidana ipapa khatpa makai khumlae Bimola yengte haibatani made lairik haitabanina machani iribado karisu khangde Bimolana fare konane iro chakase amta charu laomi Mama thibiram lage ko asi hairam laga mamai laithoktuna chatpa hobaga Bimola amu mamai da laisila e aduga Tomtin gi school free ta churibada ure Bimolana as sina kamai toriba angang macha dona mafi marose motlhalaga laibane ba puro mama subirage ko free tu solokthoro asi haira e Tomtin mana lautoktana manakta thamliba free tu da noklaga yengsai aduga amuksu Coffee sorry bama padoda tapna nalaga momonok cheduga Tomtina mama yani subirno asi haidana no fetawdana haira e Bimolana kaino ne masibo amot pase subi gairaga asi haidana changsilakdana machagi fruit do loge hektobaga Tomtina fruit do fat konsele aduga mama subiro no ba please asi haira e Bimolana khangde nangbu ngawrbo mi khangde amot pase subi gaibabu yadene Lao chak charu lao ai thibiram lage ko asi hairam laga Bimola ka adudagi thokre Tomtin puri adu yenglaga nokladana Tomtinna nusibe nangi hakanda aise ngawre hairam mei mana ngawraba aise nangona ngawrabane astamna machinda sonjairaga puri adu mathada chena konjai somnana Rozi chak tokladana momagi nakta famthare e Rozina ma kai warino aiga sanadobo sanarese Asi haira e laimena ngasi school halakpada thingi se kaigino nimit khudingi school suti time se manadrabo astum nangla e Rozi kumpham khangre masado thak niklabani tabna khumla e Rozina mama ngasi do thoine aine langle ne akhoi mari do garden amada koiba chalure adugi khara thengre ai matung tawjara ye asumna ki na haira e laimena noi mari dang chatprane Wahangdo tabada Rozi amuke hena kire kari kungani khangdadana mama edu non thadana laire amukso mama kisdabagi mapi ira jela e haidokladi kai hairak taba kai toba khanduna Rozi tuminda mama edu non thadana laire amuka laimana hangla e kaidore khumdradi noidang chatpro haibane kana yauge asumna amuk hangla e Rozi masado ithak thakatna makhon nikli tawraga Aikhoi maridang chatle mama asi haiduna kumla e laimana noina chatkibado uhawe Rozi mamit managado lauthoraktana mamada yam ngakna yengla e Rozi nongmata mamada mina bawa nganglaktre amadi mama mapana khangdaba thaba amata tawraktre Rozi masado kibana henman kibana nikpa ama yaurakle mamaidu non thaduna tumina lairi Rozina asumna kina lairi ngai Laima jangsilaktuna machagi makokta nungsina nanbirei aduga laimana imagi bema mamagi hopta ichana doctor afaba mo ihandone nang pupudo nang babana lairaba oibanina matam chana layang mangam hodadana yamwana laikidre numit adudagi aina wasake ichadi afaba doctor mo ihangena mamagi hoptugage khanganuko nangna afaba doctor mo iraga nang pupuge laman singgadabane asi haiduna laima mapi sintharakduna kablae
Rosie mamagi makota da chetna paisinduna mama da yenglaga Rosina mama ai mamagi ningba thungan gani I promise I phaba doctor ma oidine pupu gi laman singdoine nachada thongna hapiyo leima machagi wado taraga milu pirang khangba ngamdana maningtamna sintarai leima wangang bangamdana machabu mathada chena konduna kapjari asumna leiringai chawba thaba halagduna chakhumda changlai aduga chawbana kaidore namana chawmu kaminaduna leiramnisibo leima mapurobegi khonjal tabada magi sintarama mapising ado magi fisi aduna fatfat taitho e aduga leimana kaisu todeda moi babung hanbiraglidana hakchang sengdokpiro chak thisaramlage asi aina kumlae leima machade yenglaga leimana ibema nangsung he pothazoro ichawaramlane potharo asumna machade nungsina maraibakta chupiramlaga leima chakhumlamda changkre chawba summa pimarol honglaga makhoi gi karamda changkre Rosima gi ka hek yobaga phamungde hiptana ngehek potharingai magi phone aduda incoming call ama lai Rosie call ado kanana haitani yenglakpada number set tawramdre Rosie call ado receive tawe Rosina hello kana wabirabana asumna hanglai tomthina os ai tomthine Rosie nangbu kai dawrige Rosie tomthine hairak patuda ikairaduna tumin laikre tomthina hello Rosie kai dawrige tumina lairadi asumna Rosie bu tomthina kawrai Rosina kaisu tawdiya ado tomthina ima hoina ngangbra asumna hanglai tomthina os aidi kai dawbai ngangduba Rosina ngasai coffee sukibada adugi nang yum yobaga noi mama hoina nganglam gadra khandana hanglaklene kari mata ngangdro haise asumna hanglai tomthina ngangdemi kai dawbai ngangdoino kaisu ngangde ado Rosina hauji kai dawrige asumna tomthina Rosida hanglai Rosina sumnga yak potharambane ado nangdi kai daramnina tomthin noklaga aidi diary rambane nangi khonjal taningina call dawraine asi ai Rosie momo nakchai ado bo tomthinda kaisu aide tumina lai tomthinna kai dawrge Rosie tumina sumlari dubo asi aina amusa hanglai handak so Rosie leiroi sikak takhum lai tomthinna Rosie aigi wari sanabase yam hainadraba asumna tapna tomthina Rosida hanglai Rosina as aduina tiye asumna atoto kumzare tomthina aduina tradi kaige yam hainadaba malidaba natraga Rosina gise aigi wari sananinda baira Rosie kari kumgadabano khangzilaktre ngasina punsigi ahanbane Rosie ki punsida asumna nupa amaga wari sanabase Rosina aduina tiye asumna tapna haire tomthina aduina tradi kaige Rosina kai wari no sanadoise khangdaba adugine kharasu pakatba asumna tapna khumlae tomthina is adudi kai wari sanadrabano khangdrabani na thamlairo asumna tomthina Rosida fat haizilai Rosina tomthin nang saurba aina haibado asengmane ai kai hegadabano khangdre hainingbadi yam laiye karamna haidino khangte asumna tapna ko haire tomthina hairaduna kai haininglino hairoiro ai kaisu saubiroye asumna nokladana haire Rosie ikairatuna tomthin nang saunuko ai thamlage asi hairamlaga phone ado kakke tomthinna os thamgrene he asumna na fedodana machinda sonjaraga magi phone ado yengsai ngahekenglaga amuk masu dairamda mamai onsindana kari no khara iba hokre Rosie se somda magi phone ado yengduna lairi nokmi toduna lairi Rosina aigi sibu nukshibaidura aibi nungsiba masaka khanglaba zalo asi khanduna nokmi tawduna leiringai leima machagi kada hekjanglake tawbaga thongjin kansinge tawbaga Rosina tawribado ure leima machagi nokfe tawduna machagi matawda yenglaga Rosie gi kada janglamdana adumok thokre somdana Bimola na Sunita da call tawrai Sunita Bimola gi mamauni tomthingena mataimani Bimolan hello ibema nangbu yumlamda halaktribane asum nanglai Sunitana ima ai halaiye kai leirage Bimolana hona naugi school frit halakpada amata yaro haige tawbane Sunitana hoima ai leirage asi haidana phone thamnakre tomthin khoi ki imung asi laikai da miyamna ikai kamnaba imung amani tomthin khoi ki machil manau ani ne Rahul amadi tomthin ne Rahul de nupi thire Sunita tomthin gi matai mane
Tomthin magi diary do iba loiraga nofet tawdana yingzai aduga tomthinna oi ngawre Rosie nangi fajaba icham chamjaraba na taw kayadana hayeng aina taibang thadokdona chatkhrabasu sona hogani ko aigi ku isina lengdana thamlage aigi diary se parbu mi kayana sakna sona hodana lehorasana nangi fajaba ingtapchaba kayado asumna machinda amuk sonjai Tomthin makokta moholaga as aisi yadre kabigi wakhaga changlakle asi aidana mathanta nokche aduga Tomthin machinda amuk sole masipumna mangse nangnani ko Rosie nangbu kai lai pubano asumna machinda solaga mathanta magi kada fingna jongje asumna lairingai maninglamdage kaino Tomthin yung chongbadona chonglamle siba kaidorage nangbo itaima mahabali da thinbiwa hairo kuina unadraba nasungna manabasingdo unase hairira asumna noklaga haire Tomthin khangpre khangladana mamai khanglei leithore Sunitana makuta kainam pairaga nokladana leirame Tomthin ikairadana noksinare aduga haire Tomthinna itaima sum hakjang sajen tawrambanida asumna marita litari tawraga khumlai Sunitana inaugi hakjang sajen khutawsidi Singlish nauga loita taw mali he ado farese nangi school fruit aido sida leire asi aidana polythene ado birai Tomthin ikai na lawe adubu mikku phade Sunitana muk fatlake Tomthinna ikang khangladana kaidorge itaima aigi school fruit ni haidaine asum nanglai Sunitana fruit leibiraga thanks boy dene nangi farese piramoroi ko asi airamlaga Sunita Tomthingi kadagi thokige tawbaga Tomthina thanks itaima se fruito piramoba asumna Sunita de yingdana haire Sunitana most welcome my boy asi haire horen wariyama sanado laiko ima babung hoyauraga noita chawkhoi puna yauraga sanase nanglam yam hele asi airamlaga Sunita saujenadana mamai laitoke Tomthin ipapa kana itaima kai warino aidi kailam heliba ailam hendeko asumna kina haire Sunitana aiste police ni khupusu sade adubu inaudi aina funingde aduna ekhoila couple mohori do ina fonge adugi watana doine si hairam laga Sunita tomina noktuna chatke Tomthin di mehul sudre karino matai mana hairam libisibu khanduna ngawre Tomthinna Rosie ga ngasai koi bichapado itai mana uhozane as aidi soidredana akoi ta chawmaki machingne itai mamaki machingne aidi ngasi loiredana asumna machinda sonjai matamgi ichelbu ouba kanana thingluni asum haukidana namisu chinyara takre malemda ingna thasdagi mangalna pungan ngale Tomthin pakhatna leiringai Bimolana ibungo nangbu tumlabone lao chak charase asumna Bimolana Tomthin bu chak charase haina kaure Tomthin di mihun sudre mataima mapabung amadi mayam mane kairi hairakani khanbada nganglak toira cheyek toira khanbada masadu yam pakhale Tomthin tumina magi kadagi thoklakdana chakhumda changlae chakhumda Rahul amadi kunjosta leirame mayambu ubadagi Tomthin ki baurae Tomthin tumina chakhumda changdana chakhumgi thongzenda leptana Rahulda kini yingdana leire Rahulna kaidore Tomthin adumaina leptana leiri dubo chaksi char lao asumna kaurae Tomthin kirasukina nokfai tawdana changsilokdana Rahulgi manakta famthare Sunita Tomthingi matawdu uraga tumina machin khumdana nokle mayamda chaba hokre Bimola amadi Sunita na kona charaki haiduna moini na mayamgi awat apa yingle Sunita Tomthingi matawdu uraga nokningba sumsum helai Sunita nokningbado fazilaga Tomthinda yingdona Sunita na haire Tomthin kai hapauge ngaga se chasulune asumna nokfai tawduna Sunita na Tomthinda nga ma hapai Tomthin matai mana nga ga hapakpoda masu matai meda kini yinglai Sunita di nokning mana lore nokning badu thingzalaga Sunita Tomthingi lengjumda pop tharaga Tomthin ngasai nangi gari maningda napaga chatkiba nupido masak yam phajaye khangnaba kayam kuirage asumna hanglai Tomthin pakhatna matai meda yinglai Sunita nokladuna kaidore haibagum makokto ilai Tomthin na Sunita da peraduna yinglai